Kaiāulu e ka lāhui Hawaiʻi. A wau nō ka Ulupono Kalailehua Luʻuwai no Maui mai au, he kupa au no Makena. Hānai ʻia ma Waiohuli ma ka ʻāina hoʻopulapula. A ʻo ka wai, ola i ka wai. A ma Maui, nui nā pilikia e pili ana ka wai. Ma Maui Hikina, nā wai ʻehā, Maui Komohana, ka ʻaihue ʻia no ka wai. Lauren Spaulding, Mahealani Lam, a laʻa pū me Dane Ward. Ka lālā i ke kumu, no laila, a he mau, he mau kumu kaʻu e mahalo ai. ʻO kekahi he uh, kumu, uh, ʻo Kumuleina Alaveter, kumu Napua, kekahi mai ke kulanui, ʻo kekahi mau kumu i hānai mai iaʻu, ʻo ia ka uh, Kumu Kaliko Baker lāua ʻo Kumu Haili ʻOpua. Oh, makemake wau e mahalo iā lākou a pau. ʻO Kumu Lalepa kekahi. Kumu Lalepa. Mahalo nui wau iā Kumu Lalepa no kona ʻoʻoleʻa ma ka ʻōlelo a me uh, ka moʻolelo Hawaiʻi. Pili iā Hawaiian Canoe Club no ka mea no Maui mai au a ma laila koʻu ʻohana akā i ka hele ʻana i uh, Oʻahu no ke kula komo wau e hui nalu no ka mea kokoke i ke kula nui. Ma mua A laila, hele i hui lanakila, no ka mea, ua hele a kokoke i ka hana, i koʻu wā hana ma Kamehameha. ʻElua paha heihei, heihei wau ma lalo o Waikiki Beach Boys. No ka mea, ʻaʻahe oʻu kime a. Aia paha ʻo Kauʻi ma laila kēlā wā? ʻAe. Kauʻi Pelekane? ʻAe. Okay. Aloha nui wau iā Koʻu hoahānau kēlā. ʻO ia. Well, kapa wau iā ia ʻo Auntie. Huhū ʻo ia. Koʻu hoahānau, hoahānau, cousin, cousin. Aloha nui wau iā ia. A laila, a kekahi mau hoa hele i Lanikai, Mahealani. No laila, oh, ʻae, ʻae, Mahealani, um, ʻōlelo ʻo ia, oh, heihei ana wau ma lalo o Lanikai. So, ʻōlelo wau, okay, hele pū wau me ʻoe.